Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Ubuyile ke uItiosa Igandora. uIgandora ubuyile ku-injury umfana omdala, zitsho indaba uqalile ukutreyina neKaizer Chiefs pha ngomvulo. Etreyina pha nosenior team eqala leKaizer Chiefs, abaqeqeshi beKaizer Chiefs bamamkele ke ngokusesikweni umfana omdala, benethemba lokubana izinto noko zawutshintsha xa kubuye istriker sabo abasithembileyo. Nawukhumbula into yokubana ke ngomnye strikers ke esifika eKaizer Chiefs ke sithenje into yokubana ke iKaizer Chiefs zawudubula ngazo kule season. Umfana omdala ke wabe ke ufumana ibhadi lokubana onzakale ahlale ngaphandle, kodwa ngoku umfana omdala ubuyile. Ithi ke into ngoItiosa Igandora ngolithuba lokubana abonise iKaizer Chiefs, abonise abalandeli beqela leKaizer Chiefs ukubana ke ngenene nangenyaniso umfana omdala ukumilele ukudlalela pha iqela leKaizer Chiefs. Asinoyibalekela ke baphulaphula into yokubana ke iKaizer Chiefs uzothi ga ngoku eyona nto ingamandla kubo ngumntu ofaka inqaku pha phantsi kwebhali, ngoba iKaizer Chiefs seyikule nyukunyuki kuyo nje kungakwazi ukora amathuba wafumanayo. Omduduzi Shabalala bakwazi ufumana amathuba amathathu ematchini bavele no goalkeeper bangakori. Opulemoti bakwazi ufumana amathuba bangakori, andisathethi ke ngoDupreez. Andiyazi bandingayibeka ibalula kanjani yakhe imeko uDupreez. iKaizer Chiefs ke dinga ke umntu kozofika ikhulule ke kulo ngxoba kaxaka yongakwazi ukukora amanqaku. Ngomnye ke wamathemba uIgandora bethenje into yokubana ke uyawufika wenza umohluko, kodwa ke match ke azidlaleleyo uzothi gangu kupha uKaizer Chiefs umfana omdala naye ebekhona imatch ezithile befumana khona amathuba, naye angawavalile ngaphakathi umfana omdala. Ugudi yena ekubalekeni, ugude kuspace, ugude ekuhlaseleni, ugude ekuattackeni, asikamchani ncama apha ekufakeni ibhola emnatheni umfana omdala into yokubana ingaba na uzawenza nalo msebenzi. Yona nto yengoku ijongwe ngabantu into yokubana ingaske aze notshintsho afake ibhola phantsi komnathi iKaizer Chiefs iphumelele. Iyona nto ke abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs abayithethileyo abathi ke yona nto bamfunela yona kwiGandora, akwazi ukuvala lentlungu iKaizer Chiefs ibhekene nayo yongabi namntu wokufaka amanqaku phantsi kwemnatha, ngoba yiyona nto esisizeka bani, yiyona nto lishwangusha phaa kulaa team yongakwazi ukukora amathuba ewafumanayo ematchini. Seyikule ngxoba kaxaka nje, seyikule meki kuyo ungakwazi ukukora amathuba ewafumanayo. Masithembeke njengoba ke ebuyile iGandora, mhlambi uzoba ke impendulo. Uyawufika umfana omdala ke ngoyalwele indawo yakhe ngokufaka amanqaku phaya phantsi kwepali zeKaizer Chiefs. Sinjalo ke baphulaphula ke uIgandora ubuyile ku-injury umfana omdala, uqalela utreyina kule veki pha Monday, etreyina pha nabanye abadlali kulindele into yokubana ke ngokabonakale kumabala wezemidlalo edlala efaka amanqaku kwiqela leKaizer Chiefs. Sinjalo ke ningangena nani ke baphulaphula nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.